Esto que estamos grabando ahora es una ventisca que no se había visto hace mucho tiempo. A lo lejos tal vez no se note por la cámara, pero se está cubriendo totalmente de tierra. A lo lejos se ve el templo de las monjas, la parroquia, y más allá son unas colonias como la San Rafael, la Olimpo. Están totalmente cubiertas de tierra, parece una nube. Yo me encuentro ahorita en la azotea de la radio, 360 grados. Se dan cuenta que está un árbol enorme, se está moviendo muy fuerte. Y aquí enfrente, tal vez no se note mucho con los cables, pero viene el cielo totalmente gris. Esta es la antena de radio. Tal vez en el sonido del video no se escucha muy bien, pero se escucha como el viento rompe ahí en la antena. El sonido del aire por las ramas del árbol es increíble. Regresamos hacia lo que es esta parte de la ciudad. En serio, no se alcanza a distinguir mucho. Ya está empezando a chispear. Totalmente. Vean todo esto. Es algo que no había pasado hace mucho tiempo. Se ha calmado un poco el aire en la zona. Hace un momento estaba muy fuerte. Supongo que entre unos 50 o no menos, como 30 kilómetros por hora. La nube enorme. El viento se siente cada vez más fuerte. Escucha el árbol. Se ve hacia allá, parece que se está cubriendo ya lo que es. Está empezando ya a caer un poco más de agua. Estamos parados en una orilla, esperamos el viento. Realmente sí se siente la ráfaga de viento. Es increíble. Son entre las 5 o 15 para las 6 de la tarde. Estoy bastante alto. Estoy mínimo a unos 15 metros de altura, 20. Cada vez se acercan más las nubes que tengo aquí frente a la cámara. Es fuerte. Nos movemos un poco. Esta parte de la ciudad, parece que se ve cubierta de una nube de tierra.
vez no se note en la cámara, pero hacia donde estoy viendo se está levantando grandes nubes de tierra, enormes nubes de tierra. El aire es increíble como se escucha al pasar entre la antena y el árbol también, se escucha increíble. Es increíble cómo la tierra se va levantando, cubriendo casi una colonia entera. Increíble. Aquí abajo de la antena es increíble cómo se mueve totalmente los cimientos. Cómo se mueve. Frente a mí se encuentra lo que es la colonia de la estación, rumbo a la Cieneguita. Si alcanzan a captar un poco, no se ve, está cubierta total de una nube de tierra, parece una lluvia de arena, una tormenta de arena más bien dicho. De verdad es increíble. Nuevamente, aquí en la cámara se escuchará perfecto cómo pasa el aire. Es totalmente increíble. Se está calmando un poco, pero bueno, esperemos que no pase más de esto.